Ikaw la an akon ginpapangandoy. Ikaw la an babaye nga akon gihihigugma, bisan ano iton. Akon itataya para la ha imo, bisan ano pa kaya ko bitbiton. Sariwa pa ha ak memorya una nga gab-i. Imo ngaran ha akon diri na gud mapara. Ha akon mga inob ikaw la pirmi nagpipirit. Kada adlaw, kada gab-i diri na makuri isulit. Pakiana ha kalugaringon kay ano nga sugad hini. Diri na masabtan an akon kalag nagkakabuhi. Kada kita hit imo tam-is nga pag-isi. Mga problema ko waray na gud malain nga bisi. Ikaw la an akon ginpapangandoy. Ikaw la an babaye nga akon gihihigugma. Bisan ano iton, akon itataya para la ha imo, bisan ano pa, kaya ko bitbiton, kaya ko bitbiton. Diri ko maaram kon ano iton nga ginsesense, pero sigurado ikaw gud it akon defense. Maaram ko nga diri tama ini nga gibati, pero diri ko kaya itugong, sige la nga nasasabit. Karuyag ko masabtan mo an ginbabatian ko, ginsasaway ko an kalag pero diri mapugnan. Ginkakapoy ak pag-amin pero sige la gihapon, ginaaro hin respeto bisan diri sa dambatonon. Ikaw la an akon ginpapangandoy. Ikaw la an babaye nga akon gihihigugma. Bisan ano iton, akon itataya para la ha imo, bisan ano pa,